Mengerikan, menakutkan. Membuat kita tidak tenang. Apabila ada suara-suara yang aneh di rumah kita, apalagi adanya suara hantu di tengah malam yang tidak seperti biasanya. Suara anjing yang menggonggong tidak pernah putus-putusnya. Suara tokek yang juga tidak pernah berhenti. Apalagi muncul suara ayam seperti suara orang ketawa di tengah malam. Tidak merasakan ketenangan si penghuni. Rasa takut yang mulai muncul di dalam dirinya. Nguyang, inguh, panes bara. Bau tidak sedap pun muncul. Pikiran kita tidak menentu. Napi ké bepraya pacang wénten ri tengahing wengi punika? Niki patut pisan waspadayang ring sang adéwé umah, yéning wénten ri kala pantaraning wengi, aswara ngatekok I Sang Dwi Pada, wéntené suaran ayam druéné ngatekok ri kalaning wengi. Napi malih maruntutan antuk munyi jangkrik dongkang matalutan. Boya wénten tios niki pamurtian Sang Hyang Kala Tungtung Tangis. Kadi suaraning tangis wong raré angulun-ngulun anyerit-nyerit, anedosih tulung-tulung ring sang adéwé umah. Durméda ngaran. Yéning wénten kagiat mireng suaraning tangis raré di tengah wenginé. Suara-suara sané ngres-resin kayun, nakutin sang adéwé umah, niki cihna niki maparab durméda boya wénten tios. Cihnané puniki bepraya hana kabaya-baya ring sang adéwé umah. Wenang sira pratiaksa. Cihna ciri kaoné sampun metu, Méh-méhan ngemasin silih sinunggil keluarga druéné mendadak matinya tanpa sebab ataupun kecelakaan. Untuk itulah, perhatikan cara mengatasinya. Ini adalah prawésa, ciri cihna ala. Lambakané tan mamiruda maring keluarganira, wenang sira angawé ganjaran tulak baya, pasayuti antuk asta mabaya, yéning sampun katubah antuk ganjaran tulak baya ping kalih, ngaturang sarining panebasan asta mahabaya, rahayu sang adrué umah, yan tan samangkana, tan urung anemu baya pakéweh. Kang alit rikalaning pantaraning wengi, matangi, maambuh antuk banyu toyan beras lan siratang sami ring karang yadin umah, ring sang umahin irika. Aja liwat tigang rahina, da pesan yén I Déwa ngliwatin buka telun. Cihna ciri durméda puniki baya kabaya-baya. Élingang panubahnyané boya wénten tios. Ngaturang ganjaran tulak baya. Kadi napiké ganjarané puniki? Saalitnyané wénten masambleh antuk ayam samalulung. Samangkana pamahayu durméda ngaran, prawésa bumi tumedun maring lemah tulis mapahayu kang prawateking sarwa kabaya-baya. Dirgahayu, dirgayusa para pangrenga, tubah sampunang liwat ring masaning masa. Dirgahayu. Om Santi, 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 Om.